Jangan lupa subscribe dan komen. Dan jangan lupa share sekali ke korang-korang supaya korang boleh tengok dia macam dia sedap sekali di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Ali Indonesia Malaysia. Semoga kita diberikan kesehatan, keselamatan dunia dan di akhirat. Dan semoga Indonesia dan Malaysia semakin erat hubungannya dan semakin erat silaturahminya. Oke bosku, ini saya nak cerita pasal hantu Indonesia dan hantu Malaysia. Oke, hantu Indonesia dan Malaysia itu memang sama kan. Sama, ada macam pocong. Kalau pocong dekat sini tu hantu bungkus. Itu yang buat saya gelak dulu. Sebelum saya pergi ke dulu dekat Indonesia, dulu saya macam cari apa ya, yang dibuat ulam tu, itu cari buahnya. Itu tengah malam kalau di kampung saya itu, meskipun dekat bawah pohon-pohon orang itu, di tanah-tanah orang itu disuruh cari, atau memang tradisinya kita mencari buah yang jatuh itu. Tak tahulah. Dulu dengan abang saya cari buah itu tengah malam, jam 1 ataupun jam 2 malam. Itu sering kita cari dekat kampung. Lepas tu kita bawa senter ataupun lampu yang untuk cari apa malam-malam tu kan. Lampu untuk malam-malam tu, senter namanya kalau dekat kampung saya. Lepas tu zaman dulu kalau hantu dekat kampung, dekat Indonesia itu tak tahulah ada ke tak, tapi kita macam sering jumpa yang benda-benda aneh, ataupun kita jumpa barang yang ataupun benda yang bergerak-gerak sendiri di tengah malam, ataupun di tengah malam ataupun di siang hari kan. Orang-orang tak ada di siang bolong ataupun tengah hari. Dulu saya dengan abang saya yang cari buah tu, ada sebuah bulu lah kalau dekat kampung saya tu, di Indonesia itu bambu namanya. Itu panjang tinggi sampai ke atas. Itu bulunya orang yang punya pohon itulah yang berbuah yang kita nak cari tu. Untuk mengambil lah, gala namanya. Bulu tu panjang ke atas. Kita tengah malam cari itu di depannya sana tu ada jurang. Memang seram tempatnya lah, tapi kita berani dekat kampung. Lepas tu dengan abang saya cari, jumpa bulu tu ataupun bambu tu bergerak sendiri, macam digerakin orang lah, tapi dia laju. Tapi kalau kita nak setakat angin memang tak ada lah, tentu memang tak ada. Lepas tu kita tengoklah, kita samperin benda tu, bulu tu yang bergerak sendiri laju tu. Ini bulu di depan kita dengan abang saya, ini center. Kita pegang bawahnya, memang macam geraknya tu kuat sangat. Kita tengok dari atas, dari bawah memang tak ada orang dah, sebab kita dah pergi ke tempatnya. Tengok, tapi kita berani, belum kita lari. Lepas tu kita center daripada bawah, tak ada orang. Tak ada orang. Lepas tu kita maju, belum sampai ke atas, kita tengok, kita pegang bulu tu, dia bergerak terus, semakin gerak dia kencang, semakin gerak. Nak kata kita angin memang tak ada langsung. Lepas tu kita center sampai ke atas. Dekat atas tu laju sangat dia bergerak, laju sangat, macam dihantam-hantamin orang, laju. Itu dengan abang saya. Saya lari dulu daripada abang saya. Abang lari bang, abang hantu bang, setan bang, katanya. Sampai selipernya tertinggal. Time tu memang tak kuat, sampai rumah gelak terus. Lepas tu gelak terus. Lepas tu sampai kita time lari tu cakap Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bunyi bulu tu makin kencang terus, tapi tak ada angin, memang tak ada angin betul. Tapi tak tahulah itu setan ataupun apa, tak tahu. Tapi bulu tu memang bergerak sendiri. Dengan abang saya kita lari tu terbirit-birit. Saya tak kisah buah tu jatuh, yang kita cari tu jatuh ataupun tak. Lari sampai terbirit-birit, jatuh, bangun, lari terus sampai ke rumah. Sampai ke rumah tu kita nafasnya macam tu nafasnya, gelak dengan abang. Teriak-teriak orang. Mungkin orang yang tidur tengah-tengah malam tu memang terbangun. Sampai selipar abang tu tertinggal rasanya dekat tempat tu. Gelak saya. Lepas tu sampai
dekat Indonesia ceritanya macam tu lah. Banyak benda-benda yang kita pelik yang kita jumpa dekat Indonesia tu. Nak kita setakat nak kata hantu ataupun tak, itu memang pelik lah benda-benda macam tu. Saya dekat Malaysia, masuk dekat Malaysia, yang namanya hantu itu memang tak pernah jumpa lah. Yang saya tahu tak pernah jumpa, sebab saya rasa dekat Malaysia tak seseram dekat Indonesia macam tu. Tak seseram dekat Indonesia. Yang paling gelak dekat Malaysia, saya pernah baca majalah ataupun komik. Itu komik budak-budak lah. Itu komik tu macam menceritakan budak-budak yang pasal disamperin hantu. Tapi saya gambarnya tu orang yang mayat yang di kain putih tu kan, kain kafan putih, cuma nampak muka tu. Kalau di kampung saya pocong. Saya baca dia punya tulisan tu. Saya baca tulisan tu, saya terjumpa hantu bungkus katanya. Hantu bungkus apa? Hantu bungkus. Pas saya tengok, rupa-rupanya pocong. Gelak saya, hantu bungkus. Ternyata rupanya nama hantu dekat Indonesia di Malaysia, pocong tu lain. Beza namanya, ada nama lain yang disebutkan kepada pocong ni. Kepada pocong. Saya dekat Malaysia memang tak pernah jumpa hantu. Selama saya masuk dekat Malaysia memang tak pernah jumpa. Sebab meskipun saya jalan tengah-tengah malam seorang-seorang jalan kaki dekat Malaysia, memang tak takut. Sebab rupanya dekat Malaysia tak seseram dekat Indonesia. Meskipun saya jalan ataupun pernah pergi kerja jalan kaki kan, memang tak pernah. Kalau dekat Indonesia jalan kaki tengah-tengah malam itu macam ada yang baling dengan batu, ada yang batu terlempar, tiba-tiba ada batu yang jatuh daripada depan kita kan. Lepas tu ada orang yang bunyi di bawah jembatan kalau dekat Indonesia macam tu. Tapi kalau di Indonesia memang lari lah. Tapi di Malaysia memang tak pernah jumpa benda-benda belik ataupun yang berkaitan dengan hantu. Sebab yang kita takutkan di Malaysia ni apa tau? Orang penghisap dadah tengah-tengah malam kita balik kerja. Macam saya kerja malam, balik tengah malam kan. Penghisap dadah tu takut dia ada, sebab memang penghisap dadah memang lagi seram daripada hantu lah. Semoga korang elok-elok hati-hati balik tengah malam di Malaysia. Penghisap dadah memang dulu masa saya memang teruk lah penghisap dadah kat sini. Lepas tu tak pernah jumpa dekat Malaysia yang namanya hantu sampai sekarang pun. Memang tak pernah jumpa. Kalau bosku pernah jumpa, silakan komen dekat bawah. Hantu mukus pernah jumpa? Kuntilanak yang bolong dekat belakang pernah jumpa tak? Pernah jumpa tak? Pernah kan? Sebab di Malaysia bertahun-tahun saya memang tak pernah jumpa yang namanya hantu. Yang pernah jumpa pun dengan tak ada, memang tak pernah jumpa. Yang pernah jumpa itu kalau tengah-tengah malam saya balik sini kan, hutan rumah saya. Itu monyet yang banyak. Okey bosku, itu je pengalaman saya dekat Malaysia. Memang tak pernah jumpa dengan hantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video-video selanjutnya. Semoga bosku sihat selalu. Okay guys, dah tengok rancangan ni, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Kerana subscribe itu gratis guys. Thank you. Assalamualaikum.